Allez, vas-y, fonce. Ouais, mais dégage de là. Je rêve ou il me prend pour un cheval, lui. Haha, vous avez vu les gars, Tu vas je suis un voir. cow-boy dans l'âme. Et que je t'y reprenne plus. Sinon, ça va chier. Adrien! Oui, chérie, je suis là. À fond. Fonce. Hein? Qu'est-ce que tu fais? Tourne à droite. Ah mais non, va à gauche. Tout le monde sait qu'à droite c'est toujours mieux. Tu dis n'importe quoi, c'est à gauche que c'est toujours mieux. Idiot. T'as déjà vu des muscles comme ça? C'est moi le plus balèze au monde. Mais qu'est-ce que tu racontes? C'est moi le plus balèze. Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux te taper? Tu veux faire un tête-tête? Je te prends quand tu veux, moi, quand tu veux. Est-ce que je peux prendre une photo avec vous? Je suis votre plus grande fan. Mais oui, bien sûr. Ah, super, merci. Allez, on prend la pause. Hein, quoi? Faut tirer la langue. Comme son nom l'indique, le balai passe-partout passe vraiment partout. Et avec lui, finit les endroits inaccessibles. Et pour un prix qui, lui, est accessible. Oh, dis donc, chérie, il a l'air formidable, ce balai. On l'achète. Oh, mais t'en as pas marre de dépenser notre argent dans des conneries? C'est une arnaque. On n'est pas des pigeons. Regarde, moi je te fais la même chose avec un bout de chiffon. Et pour pas un rond, pas une thune. Waouh! Regardez-moi l'arme que j'ai trouvée. Oh là là, maintenant je vais plus seulement pincer, je vais pouvoir couper et planter. En tout cas, une chose est sûre. C'est moi qui vais faire la loi dans le quartier maintenant. Moi! Hein, mais c'est qui ça? Hein, mais qu'est-ce que c'est que ce délire? Je comprends pas, là. Mais je suis bourré ou quoi? Eh, qu'est-ce que vous avez mis dans mon abreuvoir? Vas-y, envoie. Hop. Vois. Oh, oh, oh là là. Mais c'est super bon. Vas-y, renvoie-en un. Renvoie-en un. Waouh, il est beau. Oh,